L'era tant che volevo fare anca mi un video a 360 gradi. Sa, me pias e novità. Ma no a casa mea col stendin e i calzet da sugar su. Ma in un posto speciale, in un posto bel a 360 gradi, bel come che tu te gira, te pol amirar dove che me trove. In uno dei posti più belli del mondo. Casa mea, modestamente, a Farra di Soligo, sulle colline del Prosecco Superiore, tra Conegliano e Valdobbiadene, un territorio candidato patrimonio dell'umanità UNESCO. Vol dir che l'UNESCO, tra e tante robe, se ocupa anca dela tutela de luoghi la cui conservazione è ritenuta fondamentale par l'umanità e anca le generazioni future. Come sto posto qua. Varda che ben de Dio. Le mura, tanti castei, tante vigne, tanti sacrifici, tant de tut. Ma pochi pixel inte sta camera qua, no se vede gnente. Bisogna che te vegne qua a veder coi to oci e a bever co a to boca. Ma fato che ancora là? Vien qua, po!